Ekerogo ki'oboyumbe korwa ase ensemo ya Bomachoge Church Job Nyang'enya nigo bono anyara gosaberwa na kobekerwa egutwa rituko ria rero ase eganga y'ogochia korigia ekerogo ekio korwa ase ensemo eyio. Omoyega oyio nigo okorekana ase ensemo ya Riamo ime y'ecounty ya Kisii ase eganga y'ogochia komobwatia. Gati y'abamenyi korwa ase ensemo eyio bono nigo bateba mbachie komobwatia erio anyare kobaikerania amagenderero aria atarakorekana ase ensemo eyio Nigo chingaki echio banyara koboria abanto bonsi korwa ensemo eyio gwesokia, na komoa okoboko ase okoira ekerogo ki'oboyumbe ase ensemo ya Bomachoge Church ime ye county ya Kisii. Esabari ya siasa ya Job Nyangenya nigo yachaka ase entunde eyende ase egetii kia Riamo, Bomachoge Church Ekaunti ya Kisii, abwo ase erombe y'abamachoge besokia rikoroto togosabirwa gwa Job, Abwo ase boigo bachika gochia komobwatesia ase eganga yaye y'okoboria obojumbe bwa Bomachoge Church. Ase erieta ria Tata, na eri'Omwana, na eri'Omoika Omochenu, na abanto bonsi totebe, Amen. Namba eyemo monkorere amasabo, mokwane, ntegerere, naende eki nakio nagakorire iga aria. Mwakwanire, nategereire, mwansabeire, mwang'eire ekerogo, naikaransire, mwang'eire enyimbo, mwantebirie, Soka. Ayio. Maate, korwa Nyagenka maate maate abanchari, mpaka twacha goika gocha rogoro iga iga, abamachoge, machoge pasi, igo ya eye egoteba ng'a nyange nyabieka. Inwe ekero more gokiona, moigwete abamachoge, Nyangenyo oikire otokonyire. Onye ogotokonya ne chibesa chiaye, ekero aranyore state fund, tagotokonya zaidi? Onde tabang'aina ng'a omonto nare okare omuya kobua Job oria twatestiri. Ekero abuetwe nomination 2017, iga airanete agatebia abamachoge mbuya mono, igo mwang'a chiakea. You need to make a good choice for member of parliament and elect Job Nyangenya as your member of parliament. I have seen what good leaders can do. Koreng'ana nabaikerana ase egetii ekio, nigo eng'ana enene yarorekana koba okorenta echenchi ase oborai bwa Gusii nene mono ebunge eyio, Abwo ase abakuani bamoboria Job gocha gokonya na gosiira esekta ye chisemi, ababoraka naboigo omochando bw'obotaka ase ensemo eyio. Siasa ya rero ya mwaka elfu mbili na ishirini na mbili eye tore iga iga rero, Iga ere siasa gati y'obotaka na amagenderero ere bo gose teri bo? Siasa ya bono iga ere siasa gati ye chisemi chingiya ne chisemi chimbe ere bo gose teri bo? Job, oyokonyora omonyagitari ase ense ya Amerika, nigo achika gochia kobakorera abamachoge egasi, ase eganga yaye erabe kobwatania abamachoge bonsi ase babeta, na nigo agochia kobasiira ase ebirengo bionsi, Aisa konyora ribaga ri'okoraa. Kani amanene mwang'eire, abamachoge baminto, tinkobasokia ase engencho mwang'eire amasikani ayio. Erieta riane Brian Sagini Isena.